Cinquième suite, ombre. À vaincre tous les obstacles par l'ombre de nos murmures et de nos cris retrouvés qui se perdent au-delà des murs, à travers la nuit métamorphosée en sueur de perles salées que nous buvons assoiffés par petites lampées de l'automne, émerveillés de lenteur quand nous traînons quelque peu, presque immobiles avec nos facettes qui nous pressent, impatientes de tendresse et de cœur, acquises au plus vaste de l'inconscient, paternité sans détour vers l'aurore qui nous accorde sa bénédiction ancestrale de rameaux et de palmes, rituel initiatique de notre plus belle bataille sur terre, clairvoyance de nos habitudes qui nous précèdent un peu au bord des foules d'accalmie, bizarrement séparés des oursins ou des cancres de l'Est qui s'apprennent tranquillement d'aphrodisiaques remèdes au fantastique de chacun sans censures étales, mais turquoise des cieux ouverts, au bord des yeux clos pour nos égarés d'un jour, qui pleurent encore leur solitude inconnue et combien espérée, au bleu de leurs cœurs jaunes et bruns. Nous n'avons pas oublié ceux et celles de nos biens, même s'il semble possible de les abstraire le temps d'une rencontre nouvelle à saveur de miel et de mystère approfondi, où il fait bon y être et où nous resterons, pour notre permanence actuelle et nos jeux de velours satiné, permissibles et bourgognes à l'orientation des missions spéciales, ombre dans la brume grise et chaude. Amoureux, à cette passion continue, au butin parfumé d'un lutin rond, aux blancs sablons suspendus, aux anagrammes multicolores de nos noms amusés par nos changements de permanence, aux montagnes du levant lointain, silencieux jusqu'au déclin de l'amoureux, à tort et à travers de l'amour, notre dernier tremplin vers l'élan final. En patience à rebours de calabres en faubourg, maternité apaisée, le temps de mûrir la retenue intuitionnée, de battre nos défaites au carrefour argenté qui nous a vu naître et qui nous verra mourir, intolérable des assoiffés, créateur des volontés pleines, parvenu aux fins désirées, perçu au cœur de nos tangentes et de nos corps abandonnés, passionnés de nos pâles creuses, sur l'eau vaguée que nous suivons, paisibles dans nos droits, qui s'obligent des réalités correspondantes à choisir la maintenance des amoureux et de leur devoir unique, s'aimer. Dune. À tout prendre de mes sorties furibondes sur l'absence des retours, quand ma vie s'y mêle et s'y démène, bousculant le repos et sa splendeur, par sa chaleur sur mes âmes sœurs et mes corps frères, écoutant la profondeur vers l'impossible permis et mes pâles spéculaires, pastels des blancheurs, luminaires de mes saveurs en olfaction des couleurs qui m'agrègent, anarchie consistante qui m'intime à rire au ventre de l'intervention légère, au bord des parterres sous mes pas, et dormir complice des noirceurs au chant de l'heure qui me fait rire, noblesse oblige au bravo des complaintes, parce que seul vaut bien tous les autres, en conscience de flammes émues, albatros qui, au bout de leurs ailes, voltigent mes avenirs, car de là-haut, tout est si petit qu'un bout de taille vaut bien 2 lieues de bataille brève, un soir de pleine lune sur l'étang vanté par les soubresauts des dunes. Plus haut,
Voilà le lot de mes temporalités qui s'espacie au pouvoir des rapatriements, l'actuel immédiat déplacé, l'essence encabanée au fond de la forêt mantrique, expéditive des esprits fantomisés que je projette en défense des attaques, l'humilité détachée en clairvoyance froide, présage de mes rêveries réalisées, les pas sur l'agile grisé, au-delà des mots, paroles de flamme, consumant mon âme, bien plus haut, couvons les oiseaux. Solaire, le regard noble des traverses enfumées par les brumes bleutées de mes espoirs clairs, à l'arrêt des prévoyances, pour confirmer l'intuition et recevoir le céleste aux glaces du cyprès, fulminant la sève polaire de mes auras solaires, qui me trouvent bien quelques prétextes du bout du monde, à en voir mes débuts avancés et mes fins à conclure, je n'ai pas oublié de ce qu'il fallait pour survivre à l'attente. Entendre. Au terme du sang accidentel et des nébuleuses accidentées où les saltimbanques s'enrichissent pour oublier leurs installations cervicales ironiques par-dessus les stalles à force d'écouter et d'entendre. L'écho des murailles. Ô Jacinthe éperdue d'aimer, un soir qui tombe sur quelques mandarines amoureuses des nuits, je me dédie une mort pure à saveur d'absence brève. Telle est la couleur du son qui sous l'azur raffermit mes jours, avec au fond de la terre le silence et le cliquetis des saltimbanques au terreau. L'esprit veille au pas de mes savoirs, j'entends sa route sur ma chair, avec l'horizon à l'inverse de la terre, tout près des flots bleus et rouges qui s'égouttent et se fendent, comme le font les oiseaux, tout au moins sous la mer. En voilà qui tournoie tout au fond, éperdu d'abandon, et ramolli par les bonds contre l'écho des murailles, qui me tenaille, veille que veille, et qui me tient. Bien des étranges me bousculent près des feux de la nuit et des conséquences du jour. Quelques corneilles aboient sur l'effroi, qui n'est pas factice de l'inconséquence, mais pur et beau d'appels et de cris qui se répondent d'écho en écho, du fond des ténèbres et de la pierre bleue sur laquelle marche la lumière, forte et puissante, à saveur humaine et céleste, pas à pas, en mouvance perpétuelle, tel un lent ralenti de coursiers à la voile, ô délices du surnaturel sur la nuit qui commence, au port des ténèbres, là où s'écrasent les étoiles au matin des rebondances et des maturités ouvertes, les murailles tombent dans l'abîme, en son centre flotte l'esprit qui grandit et s'élance, et il ne reste plus de l'écho que son cri d'envol. Cristal. Je soulève mes ailes de cristal, je leur dis quoi faire et où aller. Ici ma posture est correcte. Je pense, je me vois aujourd'hui, je comprends et mes mains se calment pour m'accompagner en de nouveaux jours, en de nouvelles nuits. Hasard. Ainsi meurt la vie à renaître, quand bien même les discours écrasants la retiendraient un peu, à ne plus savoir s'il vaut la peine de quoi que ce soit, dans la pureté qui nous incombe, qui nous fait rêver sans réponse, engagés par nos bourrelis que nous sommes, si près de nous suffire du hasard et de ses amis. Dortoir.
Quelques années de silence au dortoir de mes rêves, vision d'âme à âme pure et concise qui sauve de tout immédiat recherché, de mes premières autorités d'enfance et de mes études triangulaires, comme si la lumière avait besoin pour survivre de la pierre blanche incandescente et solaire. L'intempérance assagie et les surplus d'hier au passé, l'avenir dictant les rendez-vous de demain jusqu'à la mort gratuite, obligatoire dans la grisaille d'argent. Cette pluie au bout du vent que j'attends, je rêve d'invertébrés qui ne souffrent pas du tout. Mes cellules nerveuses se dilatent et m'emplissent. Ma réalité d'image accouche de moi-même. Si je mets du jour sur mes nuits, c'est pour mieux voir et entendre. La nuit libère l'influence du double quartier de lune. Libre la nuit libre. Une énergie me touche, elle retourne à la terre ma douleur, souffle plus ou moins qui allume, la vie me touche tout autour, les autres et moi, jusqu'à la lumière douce d'être humain. D'abord l'ensemble des naissances et l'accumulation des sciences dans la lumière de tout. Le va-et-vient des énergies qui habitent et quittent mon corps pour y revenir avec totalité. Les perceptions s'y adaptent, la vie individuelle et sociale s'y entremêle, la vue de l'esprit devient incontournable, directe et franche. De la lumière surgit un tel qui ment, un autre qui dit vrai, puis les deux qui se taisent. La vision droite et gauche, le regard centré, deux alliés m'entraînent de mémoire et d'oubli. Une approche soudaine et mordante qui se fond dans le grand tout pour débuter, fusionner pour agir, même immobile, pour n'avoir plus que du temps ou n'avoir plus de temps à perdre, pour l'esprit qui touche tout autant. Douleur ou douleur, la réponse est en clarté, le bienveillant en touchant le lointain tout d'un coup. Avec l'esprit qui m'habite, avec toute tentative d'attention et de tension, m'élevant dans la matière, sidéré de ne rien se cacher, à découvert et découvrir une ouverture sur l'univers, sérieux pour rire, les mains droite et gauche, comme une vision sur l'éternité, d'une science qui naît à soi-même pour finir. Et pour finir, unique, sur la terre qui s'endort, les rosiers blancs font un feu. L'âme s'y consume doucement et s'y purifie de ses amants. Sa conquête est ardue, elle n'a déjà plus de temps. Son feu la dévore et l'élève hautement. Elle n'a plus de passé, ni de visage, ni d'enfant. C'est le grand déploiement. Son nom n'existe plus, sa terre est enfumée, déjà moins qu'un vent, plus de qualité, plus d'orgueil, plus de sang. Sur la terre qui s'endort, les rosiers blancs font un feu, l'âme s'y consume doucement, et déjà purifiée, elle s'en rêve, s'y réalise à la brise et disparaît en survivant. Sur la terre qui s'endort, les rosiers blancs font un feu. Merci.